izina ry'ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano ku izina ry'umushikiranganji yadumisonga muserukire kubakira turabakiriye mu gihugu canyu c'Uburundi c'amavukiro turabakiranye urweze mutahe mushikire mu banyu no mu vyanyu kandi muzumvire n'abasigaye yuko Uburundi bwifuza kwakira mwese mu gihugu canyu c'amavukiro. Turabahereje rero kino kimenyetso c'ibendera ry'Uburundi ikimenyetso co kubereka ko koko tubakiriye mu gihugu c'Uburundi c'amavukiro. Kaze bene wacu, kaze muri Sangwe. Nkuko mubibonye ku izina rya nyakubahwa umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu iterambere rusangi n'umutekano mu gihugu c'u Burundi turahejeje kwakira umugugira kabiri w'impunzi z'abarundi zije ziva mu ikambi y'Imahama mu gihugu c'u Rwanda. Ni umugwi ugizwe n'impunzi 507 twakiriye ukaba kandi ari umugwi ugize kabiri. Turanezerewe rero leta y'u Burundi turanezerewe, abarundi bose turanezerewe kubona dusubiye kwakira abavukanyi bacu bari barahunze igihugu haraciye benshi imyaka 5 bari mu buhungiro. Akamo ka kabiri nako gutera abasigaye muri iyo kambi y'impunzi mbere no mu gihugu n'ahandi mu gihugu c'u Rwanda canke mu bindi bihugu kw'isi, tubamenyesha yuko ubushikiranganji ataco butazokora kugira ngo bwakire impunzi zose z'abarundi aho ziri hose mu bihugu zahungiyemwo. Tukamenyesha yuko kuva aho nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi atereye akamo abarundi bose ko bari barahunze ko bohunguka, turiko turamara ukwezi kurenga twakira impunzi cane cane zivuye mu gihugu ca Tanzania aho twakira kabiri mu ndwi nkuko tugiye kuzotangura kubikora kuri aba b'Imahama kabiri mu ndwi, kandi incuro imwe bakaza ari hagati y'500 n'600. Iko rero twakira kabiri mu ndwi niko tugiye guhera muri ndwi tangura kubikora ku mpunzi zivuye mu gihugu c'u Rwanda muri yo kambi y'Imahama, cyane muri yo kambi y'Imahama hamwe hatoba intambamyi ivuye ku gihugu c'u Rwanda cankwa abo dukorana muri ico gikorwa bahariya muri kiriya gihugu. Twebwe mu Burundi turiteguye gutangura kubakira mu ndwi iza nkuko twabivugaye mu nama y'impande zitatu iherutse kuba yuko tuzotangura kubakira kabiri mu ndwi abantu bari hagati y'500 n'600 incuro imwe. Murumva yuko tubikoze gutyo abantu izo mpunzi zo zizahukana n'ingoga cane.